vino, para el vino. ¡No para! ¡Ay, quién está! Míralo. Vamos a ir llamando de reglamentos que llevan. Como veis, van llamando y van acudiendo a la llamada del dueño, no a donde quieren. Bueno, hacemos la llamada, terminamos el ejercicio de la llamada, que es venir, sentarse de frente, muy bien, Kira, lo ha hecho muy bien. Y a continuación le dice que volver a colocarse la posición de atrás. Cristina llama a Floppy, muy bien. La Floppy con feliz también. Ay, mira. Mira que después de operación al traste. Y después, pero ella va.